ndachedwa ndi maupdate lero ndeti patsana chigawo chakumasana kuno. Tiyambe ndi nkhani yakuzana ndi apita mukhicho omwe ndi nduna yang'anira za chitetezo cha Mdziko. Akunoti notitu machine oprintira ma passport ndizoti akhala kufika I think next week isanadutse. Ndakangofika Mdziko muno basi lunde kuti fans yonse makhala m'makiu chani akhala mavuto amenewo athana nawo. Fans ukalembetsa passport posachedwa pompo ndoti passport kutuluka. Afika liti machine amenewo nanga kodino aziprinta ma passport angati kodi machine amodzi kapena ndangapo. Tifotokoze motere kuti tiyankhe mafunso ngati amenewo. Ndizonena kuti Nduna oyang'anira za chitetezo cha Mdziko, Minister of Homeland Security kunoku ku Malawi apita mukhicho amafotokozatu dzulo kunotino. Akudziwa zonoti Mdziko muno muli vuto makamaka ku ma immigration offices ku maofesi amene amaprinta ma passport. Kumene uko kumakhala ndekuti zimalaini fanzina kupita kumeneko ndikukhalako ndekuti kaya masiku mawiki ndi mawiki fanzi ikumagonera pomwepo kudikira kunoti mwina make ma passport yawo atulutsidwa koma passport aja sakutulutsidwa. Nambala ya ma passport amene akuprintidwa ndi yochepa kwambiri malingana ndi nambala ya anthu amene akuyenera aprintidwe ma passport yawo. Komatu fanzi ndi zonena kuti yakwanitsa china chiliyonse ndekuti kulipira ndalama chilichonse mapepala kukasayinitsa kaya nkwafumu chilichonse anapanga submit zili m'manja mwa ma officers kumeneko kuti mwina make ma passport iwo aprintidwe koma sakuprintidwa. Nawo kuthana ndi mavuto amenewo ndi zoti ngati boma agula ndekuti zimashini kuchoka kunja kuti zibwere kunoku zizapanga print ma passport ochuluka. Nawo zakhala zili munjira ndekhala ili nkhani yonena kuti ayi machine akubwera koma kunoti ayi apapa ndizoti pali chiyembekezo chonena kuti nonso pano gulu limeneli silizigonanso ndekuti ku immigration kumeneko chifukwa chonena kuti machine tikuteko akubwera ndipo akhala afika Mdziko muno pomafika Friday week Yamawa. Machine akhala ndekuti afika pamene afika choncho ndekuti akupitano malo yenelerawo ende azika printer ndekuti ma passport okwana 2000 pa tsiku. Every day ma passport okwana 2000 ndekuti pa wiki paja muzitenga 2000 times ndekuti 7 yomwe izikapanga I think kandi 14,000 or something. 14,000 ma passport 14,000 akhatulutsidwa pa wiki zomwe zitanthauzitantho zonoti ndekuti zikhano zachepesa kumene. Nawo machine wanda atatu akhala kupita ndekuti I think mwina ndi kandi kunzuzu ku Blantyre kandi kuti Longwe we don't know koma ndekuti agawidwa mu zigawo komatu ndekuti izi zikutanthauza kuti pa tsiku tizipanga print ma passport omakwana ndekuti 6,000 m'Malawi muno. Ma passport amenewo athandiza kuti chiwerengero cha anthu aja omakagona ku immigration chichepe for every day magayi ma passport omakwana 6,000. Anthu azikhala ndi ma passport ngati akufuna kutuluka atuluka akamanoti passport yanu mudikire kuti noti titulusa masiku 21 faku immigration kuchatamani nachoncho masiku 21 passport yanu ikhala yatheka masiku 21 passport yanu ikhala apande kuti no even masiku amene azakereze kotatani achuluka fanda passport chizingukhala mwina 1 week mukalembera 1 week ayitulusa passport bwerani muzatenge passport yanu. Of course setenga chotsereko nkhani za chinyengo katangale mukuziwa kale kuti kumene kuchawo kwakhala kumavuta nkhani zimenezo kuti ukalipiwe passport jakuilipira mwina ka 50 chako mwina ka 80,000 koma ndekuti uzilipireponso 150,000 pamwambapo kuti passport ijapeze kuti yatuluke. Passport wailipira uzilipiranso ndekuti adizaso nde ubwino wake anomanage salaza anakagwedezako kumeneko kuionere hope kuti magayi mwina kajeni kameka kasafe kono tino anduna akumakayendera ndikumakambwandira fanzi yomwe yapezeko tino yarani yalandira zachinyengo ndikumangidwa kameka jakata apitilira time and again kumabwerako ndekuti once in a while kukapanga cheki kumeneko chako kuti fanzi jakoti tisikupanga zakatangale ikagwidwa ndekuti ndikumayimanga basi ikalandire ndekuti chilango komanso ntchito izithapo mwina mwake mwina tutingakonze system kumeneko kuti ziziyendako bwino. Tenga kampezani. Number 1, izitu ndi zinthu zabwino. Chifukwa tili ndi chiwerengero cha anthu ochuluka amene amafuna atuluka Mdziko muno kuti mwina mwake akayang'aneko nsipo biriwira m'mayiko akunja. Ndetu kukamba za South Africa, tukambanso za mayiko ena amene akuli nkuthekerawo ena kumapita mpaka kumakafika ndekuti ku America.
komanso ndi kuti kuli fans ina ndithu kuli timu ya Malawi yomwe iyoyo ndi kumanyamuka wautali kupita ndi kuti kuchani ku United Arab Emirates kuja cha ku Dubai ko kukagwira maganyo kumeneko kuti mwina akuti to make ends meet kuti mwina make apeze ndithu ya mchere. Fans imene jai izifunikira ma passport koma ndi kuti no yalipira china chiliyonse izikhala ndikumadikirira ku immigration kuja hayi mubwereso tsiku lakuti machine tu aonongeka zili motere ndi inu tu mundipase motere mundigayire kandrama kotere kuti ziteke mukwatayisa nthawi tu anthu mukwatayisa nthawi zono kuti mwina nakakhala afika kuja akhazikika ndi kuti patheba paja ndikuyamba kuyang'ana kuti pamalo pano kodi zimayenda motani kodi chizula kodi akamanena kuti jeni kaya wena amatanthauza cha ndifanzi yamba kuphunzira yamba kuphunzira chiyankhulo yamba kuphunzira ndi location muyichedwese kuti zikapanga zimenezo palibe nthawi yotaya panopa and fans zimeneyi ili ni mafamily yawo. Imagine fans zikakhala ku immigration kuja kukhala konde kuti 1 week fans kudikirira pamene padzapa no shower fans singa sambe fortunately kulibe to kumene kuja malo atanga kasambe even marwele anyone. What do you expect? Fans zakudya guys, let's be honest. Simungasiye fans kumene kuchakwe ikwena ndi kuti musaichedwese itenge ma passport awo izituluka kumapita kunja zikakanika okhauko komosa riyayi dziko lathu likhomera kuti lisatuluke chana. Of course yola fans ituluke sizoti ngatuluke yonse mudziko muno fena fende ife ndamunoro fans ipita uko itipeza ife situtuluka muno ife ndamunomo basi fati tikwene pa kebe anthu ena akosunga mudzi ife ndi anthu osunga mudzi pano anthu ena apite azatipeza kunoko akakapanga azatipeza. Of course iso mwina tizingopereka somalangisa fans yomwe mukupita ku Joneko kaya mukupita kandi ku Dubai kaya kuti mukayang'anani msipo biliwira osakachona nkukomedwa kumene kuja chabwino mungachone koma osakomedwa always kukumbukira zolera kuti home is best kunyumba ndi kwabwino ndetu kumene kuja basi mpaka kuluza focus akuti paka kukwatira ndi kuti azimayi achizula kumene kuja zoti na oso anasiya azimayi kuno kusiya ndana omwe kuyiwalira atamwene iyayi osakaluza focus mwapita kumene koko make sure kunena kuti nomukupanga zoti mumange kunoko ndithu kaya mupanga ma business kaya mupanga chani zinthu zoti zokhazika kaya muzingosunga ndrama zano ndrama semaluza value yakujoneya emakhairi murandi mukamaza sintha muzayisintha ili ndi mphamvu bende muisunge ndrama yanu nthawi imene muzisabwerera mubwera ndi kandrama kochuluka mukuzapanga ma project anu kuno mukhazike kapena muzapanga morani komano make sure kuna kuti no kumene koko osaka komedwako mpaka na kuluza focus hard work always. Number 1 timakamba kuti ndi chimene chocho ndikuti ino zipepukidwa andakhala akutuluka kunja. Number 2 timangofuna kupanga note kunena kuti pali maunduna angapo amene akupanga perform bwino kwambiri. Pali unduna woyang'anira zamaboma ang'ono nda Ben Pili always kutakataka pa ground. Pali unduna woyang'anira ndi kuti no za I think economy za chuma choncho achamwe anaveka kutakataka pa ground. Ndikuti kuzabwera nduna yang'anira za ulimi somehow tikumaona ndikuti mailo zambiri kutakataka pa ground. Ndepa kumazabwera no nduna woyang'anira za chitetezo cha Mdziko amwene kuwaona ndikuti tu achisale akati aponde uku akuito kagwira okhandi thumba avakayandeza katangale kuthanazo okha kuzabwera ndikuti kusonde kuti no nduna yeni yonso ndikuti apita mukhito nawo society yawo kusonde kuti ku matipula mene kunena kuti no nduna awa akuchita bo ngati nduna yang'anira za chitetezo cha Mdziko akuchita bwino yayi apha munthu endeti basi kafukufuku monse zone kuti mwagwire akumba mandaro biro ino apolisi mugwire ntchito mwagwire zinthu zero kuoneka kuti at least these guys are working background akutakatapo osati masewera zomwe zikufunikira ndi zimenezi keep it up magaye kumene koko ma department anu onse amene amakhuza ndikuti unduna umenewo wanu wa za chitetezo cha Mdziko kuonesa zono ma department amenewo zikutani zikuthekamo and mukutakata pa ground po mukuonekapo ndikukhulupirira zolo mukagwira ntchito chonchi ndikuti malipoti aja sakumavuta kulemba fajana amakhala zono tiya ife kuti mukufuna tikupasani malipoti amwezi uno amene tagwirira ntchito osadandaula lipoti lathu likhala otani
ife takwanisatu ndi kuti ukathana ndakatangale kuti nakagwira fanzina yake yaku immigration ko kuchoka kumeneko tapanga zoti manda janafukula manda bwino mukuona tikugwira ntchito polisi tikumayipanga komande kuti gwira ntchito zolongosoka kubwera ndi kuti ngakhalenso machine ku immigration iso tabweretsa ndi kuti akulemba no zinthu zimene mungathe kuona zogwirika sopano tangible things kumazika mu report moja mangayembekezo zoti funds zimene isinthidwa. This is a very good combination amukito ndachisale kujande kuti kuchane ku mbali ya zachitetezo cha Mdziko. Keep it up, osasiya mwinaso maunduna ena amene sitinakutchuleni pano. Of course tinaiwala japi muhango na oso akutakataka background tikuona akumayenda nditokote msewa yakuti simukipanga sewa kuti simukupanga. Keep it up magaya amene sitinakutchuleni. Pull up your success. Tikufuna tizikuonani. Nde mukapanda kumatchulidwa pano obvious ndi kuti mulibenso zolemba tumojeni mujaro mulipoti ndi kuti no yanu ikhale kumaumapo chapo sachedwa mukapanda kusamala akuti